Welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras. Good morning, madzuka bwanji konse kumene muli. Actually, let's tend to ku dziko la Burkina Faso kumene ndithu imamu kapena kuti shehe mtsogoleri wa anthu kumzikiti anayenda ndithu cha uyo pamene amathawa apolisi. Apolisi ndithu iyayi anapezeka kuna kuti anabwera kuti shehe amene amange ndi shehe amene analibutsa liwiro amayankhula ngati shehe ndithu olimba mtima, imamu olimba mtima. Like, come on guys, it was like so whenever the news imene iwanga ma headlines kwambiri zimene zachitika ku Burkina Faso. So nkhani yonse ndikuyalira bwino kuti muimvetsese kuti kodi nkhani ili chonjera. Anyway, shehe amene choyambirira ndi muzina lake ndi Mohamed Isaac Kindo. Okay, so iye uja zachitika makamaka paidi. So iye uja analowa muzikiti ngati imamu ndi ngati mtsogoleri ndi nkuyamba kulalikira. Chabwino zolalikira zake 1 amakhangata kulimbikitsa za uchigawenga. Okay, number 2, mkulu ameneyu amakhangata kutsutsana ndi boma. Okay, like kulimanga confront, kulimbana ndi boma, ndikuma memeza wanthu kuti apange akhale ukira. Chabwino chimene chinapangitsa kuti iye azipanga chimene zinchana. Dziko la Burkina Faso linapereka ma restrictions. Okay, linapereka ma restrictions kuti tikamapemphera tikamaswala tikamapemphera mapemphero aida amene wawa pakufunika kuti tionesese kuti malo ake tisakhale mbwe kwambiri. You understand? Like pakhale kuti magulu. Okay, malo opemphera akhale ochepa, pakhale anthu ambiri koma malo opemphera akhale ochepa. Sakhale ngati apo zimenezo zisokoneza security. Tifuna kuti ma attack chitengere ni dziko lija pano pa amalimbana ndi kwambiri ndi magulu ake na ISIS sentana magulu azifambacha ndi amene amalimbana kwambiri. So amawaza kuti ife kuti tikhale ndi surveillance yabwino kuti tikwanitse kukutetezani. Okay, kuti wanise kutetezani nde pakufunika kuti anthu ambiri. Okay, anthu ambiri, like pakufunika malo ambiri, pakhale unity, anthu ambiri akhale malo amodzi, apemphere amodzi. Ndikuti kumene kuti kakachitetezo ndikuti akhale kuti akutetezera kutiko kumene kucha, koma osati apo mupeza kuti akuphulisana kwapangidwa attack. You understand? So actually it's for their own safety kuti anthu aja akhale ali safe. Okay, nde panali restrictions ndithu potengaso ndi mmene situation ilili ku Burkina Faso. Like zifamba ndi zochulukirabe achina France, ma Americans ndi akupangabe akupesa mapangabe fund kwambiri zigawenga zicha. Okay, ndezi kumavutitsa kwambiri, zomavutitsa. Chabwino shehe ameneyu adaona zimenezi basi tu kuima muzikiti. Hayi wewe baba ufunika tisamvere zimenezi. Tisamvere zimenezi. Ifeyo tikuna tizipanga zimene tikufuna. Tikupanga zimene tikufuna. Ndio asatipase ma restrictions ya makudzambiri. And zimene zikamachitika pofunika titani tidzuke. Tilimbana nawo, kulimbana kwabwino, timenye nkhondo. Timenye nkhondo akutipondereza kwambiri. So uthenga uja chifukwa cha mukuzoza ndi mtsogoleri and apolisi anati no, kula ameneyu tipite tikamutani tikamufunse mafunso chifukwa zikuoneka ngati kuti siri kupanga share, siri kumvana pena pake. Ndi anapita kukamugwira shehe uja, basi mugwira ndi atamugwira basi tu ma followers yake
omutsatira kumweko njani kumweko ndi apolisa kumakuluakulu ife meti kuvutikira munomu kwatiriza anthu awawa zona anthu awa safatu atisokoneze mumuno no izi sizichitika ndi anayamba kwagwira okay anayamba kwagwira ndi anagwira atagwira muti gwi ndi anawuza kuona kuti madolo ugenda napa kusuri mugwira kundende simugwira kundende kumano you have to understand us but imvetsese bwino bwino ifeyo tikuvutika kwambiri igutha just to protect you guys kuti dziko lili mukwanise niyo ana azipita ku sukulu iniyo muzikhala muzowa muzikitimo machali chindi kumapemphera bwino bwino miyo ya anthu kuyikufa ikutha kuti pakhale mtendere muno muri mukhale mtendere sikuti zingochitika yayi koma since kungotenga boma tikulimba ndi zigawinga deire ndi inuyo zikuoneka kuti mmakonda dziko kwambiri mmakonda dziko la Burkina Faso mmakonda kufuna kumenyera ufulu ndi ifeyo takateganiza kuti tikupatseni njira yabwino ndi anaveka majezi anaveka za usilikali kuti akuluakulu madolo mwala usilikali sikupita kundende yayi repo kini kufront line tulangema training iyo mwaka kusogolo ditu inuyo ngamenyere kumenya dziko lanu suite au l'établissement d'ordre du 26 mai 2026 sur le Kwame Nkrumah, le groupement des compagnies républicaines de sécurité de Ouagadougou. President of Burkina Faso ndi Nsilamu, ndi Nsilamu, and devoted. Ndori ampeso kwambiri, okay? Ampeso kwambiri ndi Nsilamu. So maybe some of you will be like, why is he arresting his fellow Muslims? Come on, guys. Religion is not where the line is drawn. The line is between evil and good. Same applies to black people. You might be, saying, why are you black? Why are you attacking black, your fellow black people? No, the race is not where the line is drawn. Okay. Okay, banji president amini banji ndi Islamu why akwamangaso asilamu anzake. It's not about kuti chipembezo si pamene line yapangidwa draw kuti mali endi apa chifukwa ndi chipembezo komano line ikupangidwa draw pakati pa yalembedwa pofuna kusiyanitsa pakati pa chabwino ndi choyipa. Sunga kuti hayi banji muthu akuda nzako kumanga race mtundu si pamene ife tikuthera mtundu tikuyika mtundu wangokhala okay ndi mtundu umabe line ili pakati pa chabwino ndi choyipa. You understand what I mean? So that's why Burkina Faso Ibrahim Traore anapanga zimenezo. Sikuti anthu awamanga sana amange angwatenga wavika majezi. Why can you come here if you can't run? Hey, my manager. Hey, run continue. Run can kill you. I don't know. Come on, why can you come? Why can you come here if you can't run? Hey, yes, there's the message you got Burkina Faso mezo. You can run do run for coming. Come on. Aye. Thank you so much, Malawi cameras. How can you come here if you can run? How can you come here? You see nothing. Run can kill you. Kill a man. Run can kill you. Kill a man. Hey, die. Zero gun. Hey,